Bayapsong phaidi hwnkhe chwng tini haino teisa kwtal job notification nailajaknai. O job notification wngkha Tripura Public Service Commission theke advertise hai ongkhor phaijakha, advertise number 5/2022. Oro job rwna thangkhe bayapsong oro puilano phunukjak tongo citizen of India, India ni citizen wngna nangnai. O recruit khaijak phaikha Tripura Civil Service Grade 2, Tripura Police Service Grade 2, Group A, gazetted under GA wngkha. Scale of pay level phunukjakha 14 of the Tripura State Pay Matrix 2018 ni onusare o jaga borokni pay level phunukjakha. Hinkhe o jaga borokni puila naidi post rijak TCS Grade 2, UR 18 tongo, SC 5, ST 7 tongo, total 30 vacancy kokha oro. Erpore TPS Grade 2, UR 7, SC 1, ST 2 ongkha, total o jaga 10 vacancy ongkhorwi phaikha. Bayapsong obo TCS ba TPS obo wngkha sorkarni officer, officer rok mano obo hai khe talango exam twi. Hinkhe norok o jaga naidi puila rwna thangkha hinkha khe oro wngkha sajak tongo, vacancy wngkha bari phano mano, komi phano mano hinwi sajak, increase or decrease hinwi sajak. O vacancy bari phano mano, komi phano mano. Hinkhe bayapsong norok oro rwna thangkha hinkha khe education qualification essential minimum graduation nangnai recognized university ba swikriti university ni norok degree complete khaijak wngna nangnai. O jaga desirable sajakha Bengali eba English eba Kokborok. Bengali phano, English phano, Kokborok phano, jesa phano kaisa giyan tong nangnai hinwi o jaga o sajak. English maya phano kunu wngya, Bangla maya phano kunu wngya, Kokborok kaisa makhai nango, obo desirable knowledge tongna nangnai hinwi se sajak. Hinkhe bayapsong o jaga o naidi, 21 years and 40 years ni under o wngna nangnai. 1/3/2022 omo bai nokni boyes no mention khai, 40 ni under o hwnkhe norok apply khai manai. Hinkhe jara ST, SC rok hwnkhe borok hwnkhe 5 years relaxation mano borok, borok hwnkhe 45 years porjonto o jaga apply khai manai o jara ST, SC rok. Hinkhe bayapsong o jaga naidi norok exam center ni bagwi choose khai mano, preliminary examination ni bagwi soita different centers rijak kha, Agartala, Ambassa, Belonia, Dharmanagar, Kailasahar tei Udaipur. O soita nokni center different different rijak kha, norok je chajakma jaga choose khlai nai mano norok application khlai phuru. Hinkhe bayapsong o jaga application last date khaina bagwi rijak kha 30/4/2022. Aswk jora boni receive khainani application rijak kha, aboni pore khe receive tei khaijak glak, close khaijaknai nokni o application khainani date. Bayapsong hwnkhe obo application khaina bagwi online application portal ma khainai norok application obono khaina thangkha khe. Hinkhe bayapsong obo khe application online khainani 29/3/2022 ni simi start wngnai tei 30/4/2022 sarikni 5:30 PM ni under o ni bisingo norok o jaga application khaina bagwi sujuk rijak kha time. Hinkhe norok jara khaina muchungnai rok khaidi. Hinkhe bayapsong norok o jaga application rwna thangkha hinkhe borokni oro fee rijak kha, Group A post 400 nangnai de o jaga, hinkhe jara general candidate and ST, SC, BPL card holder rok hinkhe ba physically handicap candidate rok hinkhe borok hinkhe 350 nangnai borokni. Borok wngkha khe 350, 350 khe borok o jaga application khai mani jara ST, SC, BPL card holder ba physical handicap rok candidate tong khe borok 350 khe wngnai, hinkhe jara borok wngkha khe other rok wngkha khe borok 400 nangnai borokni fee. Hinkhe bayapsong aswkno jara application khainai rok borok khaidi, aswkno haino hai jotono no hambai.